Ma'am, parang manganak na po siya. So, good morning ma'am. Siya gaya ni Roxanne Sami, student nurse from CCDC. So, tatawag siya gaya ni Alexis Kanyal. So, ma'am, ano yan agad niyo? At hindi ito ma'am? Atat. Manong taon niyo ma'am? 24. Ano niyo sa pagdating? First time na ako. Ang kayo manalaisan ma'am, nila? Kaano nag-start na nag-contact dito niyo ma'am? Di ba bang mo? Di mga alas 3. Ay, pagtawag nila na one, rumor na ma'am? So, anak kaya ko po. Bantang sa inyo. Castillo. Next na nga pang kayo.
naka-assign sa CPR, siya si Dr. Ditoy. So, sige, isin ko man tayo dito punta tayo mo adaron. Sige. Sige, sige, relax lang tayo. Sige. Okay, 9 cm, inform the DR. Yes, Lord. Prepare. Sige, sir, makabalik tayo pa dito. Increasing patient, Aimia Tazo, age 24 years old, height 160 centimeter, weight 83, still okay 99, temperature 37.3, BP 1./80, 21 RR, PR 74, G1, P0, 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 L0. Thank you, ma'am. Good morning, ma'am. So, sa mga Regional Incentivan, the student nurse na nag-HICCC. Good morning. Ma'am, nalakap ng JPP yun eh. Kawan mo tinarikit na yung anak sa siya. Normal na BP yung ma'am, 110/80. So ma'am, padasan tayo mga kumakay, tapos mag-squat tayo, tapos kumakahay, jay ulo ni baby. At pag na tayo po, ma'am. Ang padasan yung mga squat. Ma'am, nadamdamagayan pag mo magalang kayo, numalik na yung ngay nga contract dahil siya nyo sabayan niya ang push. No, hanot nga ang contract, han kayo nga ang pustahan kayo nga mabalino. Ma'am, padasan nyo tayo man na pag nagagta. Numalik na nga kasla ka nga makataktak or kasla marik na nga ruwa ni Bibi, bagayo nga, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning po. Sakyan ni Doc Suday po, nakiyo si Doc ni Pampatay niya.
Kumusta ma'am? Yung tiniklingaan niyo? Doon baka nagpakiakon. Paano yung tayo na nabigyan na rin na? Tagtalang. Sige. Pakiasing si patient ano? Prepare DR! Sige, ma'am. Ayan na nga, siya maglukat dito yung... Hindi na magtulog kayo. Sige, ma'am. Pagbukulan yung gloves. Sabi mo doon sa akin, titingnan. Patong sa... Sige, ma'am. Inato ka lang, Tete. Sige, ma'am. Ma'am, relax lang, ma'am. Malik na magpatangkad. Hindi ka mag-push, ma'am. Relax ka lang, ma'am. Relax lang. Malik na magpatangkad sa kag-push. Tas no, ag-relax. Uray, agila na kami, ma'am. Tapos ka na nga. Mabanog. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Dahil ma'am, magpatangkad ni. Okay, ma'am, push. Sige. Lumalabas na yung ulo ni Sige, baby. may sabay, sabay. Sige, 1, 2. Sige. Sige, ma'am. Push. Okay. Last na lang. Rumarang ni baby. Sige, ma'am. Last. 1, 2, push. Okay. Baby out. 10 a.m. Yan, nagpas. Okay. Okay. Again. Okay. Lumalabas na yung placenta. Placenta out. 10:05 a.m. Ma'am, bibig ka naman. Illegal. Ma'am, mag-suture ang wood. over 80, no? Sige, 5 minutes na ako sa pag-ibig. Tapos na. Padush na lang si baby. Okay, relax lang. Tapos no, maklik lang nagpatangka, nag-push ka na mo. Tapos no, mag-relax. Han ka ba yung pupush, tapos ka nga, mabanog na sigot. Sige, hindi din yan, pagpatangka na lang. Sige, 1, 2, 3, push! Okay, lumalabas na yung Sige, ulo ni ma'am. baby. Sige, konti pa. Sige, ma'am. Push! Okay, lumalabas na siya. Sige, isa pa, isa pa. May sabay, ma'am. 1, 2, 3. Okay, baby out. It's a baby boy. Baby out, 10 a.m.
Doc, 120/80. Sige, pa-administer na lang ng oxytocin. Ma'am, ikabitad ko lang dito yung oxytocin mo. Okay, ma'am. Oxytocin given? 10 a.m. Sige, ma'am. Idalang lang ni baby. Sige lang timakinigam ka niya na, ma'am. Relax lang, ma'am. Okay ka lang, ma'am? Si patient. Ano, mother, linisan niyo lang the terrarium mo kung ikarga mo day diaper. Sige, ma'am. Relax lang. Ikarga mo lang diaper, ma'am. Inato, ma'am. May ubod mo. Sige, ma'am. Yan lang. Sige, ma'am. Okay. Okay, and ma'am, ialis na kay J recovery room and taijay ka nga and recovery. Paala na lang di stretcher. Wait lang. Ipos mo. Sige ma'am, slide mo lang di utot mo ijay mo na ti ugot. Ma'am. Paala na yan na lang. Ayos. Wait, hold up. Makadakan si recovery room. Ma'am, okay ka lang ma'am? Awanti nasa si recovery room ma'am. I-check na ka lang man every 15 minutes. Tapos no, ma'am, paki-report na lang no adati nasakit or paki-observe the bleeding mo ngayon no ado. Or no maululaw ka, i-report mo nga sigud ma'am. So, ma'am, tata, ang pasayt kayo man, tatno, magpalatch tayo ngayon kani baby. So, ma'am, nagpalatch tayo kani baby, kat dapat niya nga ag sinang kayo kan dapat i-asidag mo ni baby kanya. Kano agpa, gede kayo kat dapat every 2 hours, tas dapat, no, kayat na pa-dedel talaga ta. Kan dapat day mouth niya ni baby, kat, i-cover na day whole areola, tatno makadeli, so na mas. So, After 90 minutes. so, ma'am, tata, ma'am, alakay man ni baby, tat na ikak na iti vaccine tayo, tat tata, ikak na iti eye ointment, tat no, ma-prevent tayo ngay, day kwan, conjunctivitis, kan tatnohan nga, gre-red day mata na, kan dini, aduti, mapat napakita, kan ikak na lang ti vitamin K, pang blood clotting, kan pang hepatitis.